Yog, kuv thiab koj sib tham thiab sib luag tau ntau lub xyoo no, es kuv ntshai tsam lwm hnub koj hloov siab ntawm kuv mus lawm kuv yuav ua cas ua neeg nyob. Txhob ntshai os, tsis muaj hnub ntawd li mas, kuv tsuas muaj koj ib leeg xwb os. Li ntawd los yuav tsum muaj tseeb na. Muaj tseeb mas, lub tsev no twb yog lub uas wb tso wb txoj kev sib hlub no ne. Li ntawd los zoo mas, xav kom kuv thiab koj wb txoj kev sib hlub tsuas suav hnub suav hmo zoo lub zus xwb os. Yeej zoo lub zus xwb mas. Koj puas paub tias nyob rau hauv kuv lub neej, kuv tsuas yog muaj koj ib leeg xwb os. Kuv los ib yam thiab os. Yog tias no kuv tau koj, kuv yuav tsis nrhiav dua tshiab lawm. Tus hlub, koj kom wb tuaj nyob no muaj dab tsi os? Tuaj nyob no kuv hais kuv tus nraug tuaj, tus mus tsam ces hnub ua neej muaj tus mus ntawd. Yog txhob xav cas na. Tsis ua cas. Ho ntev mas tuaj na. Yog tsam no nyaj nws tuaj yuav txog los. Sib ntev tawm koj yam. Tuaj los phooj ywg. Tuaj los. Zaum koj. Tuaj ib zaug. Hnub, hnub no koj teem kuv tuaj muaj dab tsi os? Kuv hais koj tuaj no kuj tsis muaj dab tsi mas, tab mas kuv xav koj paub tias kuv twb muaj nraug tshiab, wb twb sib yuav lawm. Qhia rau koj tsam hnub wb ua tshoob ces koj tsis paub koj tuaj tsim teeb meem rau wb. Li ntawd los? Es tus no yog koj tus nraug los? Yog mas, tus no kuv tus nraug. Zoo kawg li mas. Ib txwm kuv yeej hlub thiab kuv yeej nyiam koj kawg thiab yeej sib hlub los ntev. Tab sis yog hais tias hnub no koj xav hais tias nws zoo tshaj kuv, es koj ho yuav ncaim ntawm kuv mus no los tsis dua ntawm koj xav xwb mas. Ho hais txog ntawm qhov nws tuaj phem tuaj rhuav tshem koj lub rooj tshoob ces koj txhob poob siab tias ib tsam kuv ho tuaj ua rau koj puas tsuaj. Yog koj yuav nws kuj yog ib qho zoo mas. Kuv yeej xav li ntawd thiab mas, es kuv thiaj xaiv nws lawm os. Nus, tus phooj ywg twb tuaj txog ces koj nrog nws tham kuv pais tas yam, kuv mam los yam. Kav liam txhob mus, tsam ib pliag ces koj tsis ntseeg kuv. Kav liam nyob twj ywm xwb, kuv mam hais, kuv hais wb leej nyob. Ntawd mas, hais ib tsuag pais. Npawg, hnub hais li ntawd neb ho sib tham tau pes tsawg hli pes tsawg xyoo no lawm, thiab koj ho puas yuav hnub tiag na? Phooj ywg, hnub twb sib paub los tau ib xyoo ntau no, kuv yeej nyiam yuav nws mas, tab sis zoo li ib yam nim no nws twb tsis tham koj, tab sis zoo li koj pheej tseem tuaj tuaj thiab ces nws thiaj xav kom koj tuaj, nws muab koj tua mus wb yuav pais ua wb lub neej no. Xav xav cas na, hluas nkauj tom tej coob coob, koj mam mus tham los. Ua li ntawd puas yog? Zoo kawg li mas. Tsuas yog hais tias koj hlub hlub nws ib yam li kuv hlub nws xwb ces tau los mas. Nws yog ib tug hluas nkauj uas kuv nyiam tshaj thiab kuv hlub tshaj nyob hauv kuv lub neej. Wb twb sib tham los tau peb lub xyoo lawm tab sis mas neb kuj tsis paub tom qab ces koj kuj yog tus uas nws nyiam tshaj kuv lawm. Ces nws kuj xaiv koj los kuj tsis ua cas yom, kuv kuj zoo siab hais tias neb kuj hais tias sib nkag siab. Tsuas yog tias koj hlub hlub nws, koj txhob pub nws poob kua muag xwb ces kuv nrog neb zoo siab. Nus, kuv nrog koj zoo siab os hais tias koj kuj nrhiav tau ib tug neeg uas hlub hlub koj yam li kuv, thiab tsis tas li ntawd nws kuj tseem muaj nyiaj thiab. Yog kuv yuav tau nws tej zaum koj lub neej yuav tsis txom nyem, thiab koj yuav tsis ntsib txoj kev lwj siab zoo yam li kuv niaj hnub tam sim no. Tsuas yog thov kom neb sib sib hlub mus kom txog hnub kawg xwb os. Yog koj muaj kev sov siab ces kuv yeej muaj kev sov siab yam li koj thiab. Tus hlub mus. Koj tseem muaj dab tsi hais kuv na, txhob koj tias kuv tus hlub tsis xav hlub kuv. Txhob chim mas, tsam koj chim luaj. Kuv tsuas muaj peb lo lus yuav hais rau koj xwb os. Hais dab tsi ces hais tsuag xwb mas, yog koj muaj lus ntau luaj nrog kuv tham ne na. Nus, tsis muaj dab tsi thiab, tab sis kuv xav koj paub hais tias yog hnub twg koj lub neej tsis zoo koj rov qab los, ces yuav tsis muaj kuv nyob tos koj. Koj hais tsi ko na, kuv twb tso hnub no tsis muaj hnub ntawd li os, qhov koj, koj xav koj xwb os. Tus hlub. Cas yus tsis muaj txoj hmoo zoo ib yam li luag tej li ne. Tus neeg yus hlub tshaj plaws los tseem khiav ntawm yus mus lawm thiab. Zaum no yus yuav cas txuas ntxiv? Muab seb dhau lawm. Hnub no ces ntshe yog hnub kawg lawm xwb lauj, qhov kuv thiab nws tau sib ntsib os. Lub tsev teb no ntshe yuav tsis muaj nws thiab kuv wb tuaj zaum ua ke lawm lauj. Hnub, sib phem luaj Hnub. Hnub. Ab Xwm, koj mus ua neej zoo li cas os? Koj paub tias kuv twb rov qab ua poj nrauj los lawm. Rov qab tuaj txog tej qub chaw no ces ho muaj kuv ib leeg tsis muaj koj. Ntshe koj yuav tsis nyob tos kuv li thaum koj hais tseg rau kuv lawm. Ua cas hnub no tsuas tshuav kuv thiab lub khaub tsev no nyob lawm xwb os. Twb tias hnub mus yuav txiv no sav, twb mus yuav txawv teb chaws ua cas tseem los txog no ne? Saib seb puas yog. Hnub, yog koj sav? Xwm, koj tuaj mus dab tsi os? Kuv es tuaj mus saib nram cov liaj nrad xwb os. Es yuav cas koj ib leeg tuaj zaum li no, es koj tus txiv ne? Zaum no kuv mam piav ib puas tsav yam rau koj. Hnub, es teeb meem yog li cas tiag koj sim piav rau kuv mloog seb, cas koj ho tuaj nyob ib leeg li no? Tab mas Xwm, kuv tus txiv wb sib yuav tau peb xyoos, kuv yug tau ob tug tub, tab mas nws tsis hlub kuv, nws twb yuav niam yau thiab sib nrauj. Ua li ntawd los, kuv twb xav tias ntshe koj mus yuav luag es luag muaj muaj nyiaj ntshe koj yuav tau lub neej zoo no, ua cas tseem tau zoo li no lawm thiab. Kuv nrog koj tu siab kawg Hnub. Xav yuav kev loj dhau, koj puas tau yuav poj niam na? Kuv yuav los mas, suav txij li hnub uas koj nrog luag mus lawm ces kuv yeej muaj mob mob siab kawg, dhau los tau ib ob lub hlis ces kuj mus yuav tau ib tug lawm thiab. Tam sim no kuv twb muaj ob tug me nyuam lawm, ib tug tub ib tug ntxhais os. Los nrog koj zoo siab os, koj tau tus poj niam zoo zoo los nrog koj ua neej, kuj nrog koj zoo siab mas. Tab sis mas yeej tsis cog li qhov tau koj li os Hnub. Puag thaum ub na, kuv thiab koj tseem sib sib hlub, wb twb sib tham los tau peb lub xyoos, kuv yeej xav hais tias lub neej no yuav yuav koj, hlub koj mus kom kawg, tab sis mas kawg txoj hmoo tsis muaj es ntawd tsis raug es wb thiaj sib nrug los. Vim lub sij hawm ntawd kuv tsis muaj nyiaj, kuv ib tug tib neeg txom nyem es koj thiaj mus xaiv luag. Tab sis txawm li cas los kawg yog txoj hmoo lawm ces cia kuv thiab koj wb los sib zeem ua nus muag xwb os. Es kuv maj maj thiab ces kuv mus saib liaj lawm na. Aw, li ntawd mas qhov wb tsis sib tau no thiaj vim kuv xwb os. Tsis yog vim koj, yeej yog vim kuv thiab es txhob xav dab tsi ntau, yam tag ces cia tag lawm xwb os. Muaj sij hawm ces tuaj saib kuv tim tsev thiab. Aw, ces koj pais saib liaj os. Ua, luag mus yuav poj niam luag neej tsheej lawm tiag tiag os. Txog tuaj nyob tej qub chaw no ces haj yam mob siab haj yam nco nws xwb os. Ab Hnub, txawm kuv yuav hlub koj npaum li twg los cas kuv tsis zoo li puag thaum ub lawm. Tam sim no kuv nim muaj poj niam me nyuam tag, es kuv nim tsis tau ib sab tes los so koj lub kua muag lawm Hnub. Ntshe ntawm kuv thiab koj wb ntshe yuav los xaus li no thiab ua ib zaj dab neeg lawm xwb lauj.